сетини хурбетют кунигар илтумен он бехи сочерат тахмуньягар сахар республикатин сир кодексетигар улар тилары киллерер соконулы мутра. Маннологоран сударство эветер муниципалитет бас билитигар сылджар сердерекета кахайст вала джанга бери кемеет бигергамите. Соконах сыни 12 кунигар илдархан ыяхгынан кен сенарига тахарбыта. Саха гектара ден тугой билигин Путин гектара ден аттамыт. Ухы келенге тюнгетиллер верди гектартан тухураталағай. Бутуғынан бүгін болғымты кенигар бериге капсяхпит. Горной луна лохтога Михаил Мордовской саха гектарын тухнан сокону из 300 сылгы етер саналах гектар сирелларга санамбыт. Онтун документатан билигин өлбүгө серденне. Манна кене хатаска тутан турар сылгыларын түрехтерін уғатар, тенитер, аймақтарын күйінен улахан база тутар саналах. Атан кептинга убутсид биттен бу мин келгеним жоннора оттур сидде бар олаттыгар. Онтан онно бин сайыны бухат тохон, балыктан. Оно бу хылгыбыт мечтегер ден бу кини урак табдыйда. Онын бу кыгынын уракаттан дуқа бұйыр оттулы батсир. Онын от бұғыта қалар. Онын тен ханияқпар мечтегерлергер дағыны, онаттан хыджалларгер ухулдыргар дағыны табастақ болу емін. Ити кептин сегеннақ ден сирге. Саха гектара ден республика соконугар бигергемит тосхол болар. Сир кодексатын сүрбе түет бәсі статиеті гаратилдерінен кетек қаайыстуала қуана бағынай қаайыстуаларға берер сир атанар. Бәет саха бұт сиригар земельный кодекс тақ бұт республика саха екуте. Мәтек бұтыр ұғыраты келіп өппіт. Статия бұт сүрбе түет точка бес статия тігар. Онын ауырын тұран бігеге гражданарға әме дөмутығыр. Икенгар гектар бир кыртақ бұт. Манан муниципальный тредилер бәлері хиддерін тырықтақтыр, онына кенер кемехі береділері, онына қадына береділерін бұл күтчу бәлетектақтыр. Онына кәті қайысты бағы жоңы берелдір. Кәті қайысты бағы жоңыр икен арды гектары ұқтақтыр. Сир кодекса төріп түбәйінлерін білеген ұлықтақ байхалығының орғанлара төрік алларынан ұлықтақ жоңы. Ты кайсылдан жақтынан, онын жақтынан бағылақ жоңы. Сири кәмейттен тұтылға оқ, қарыставыққа аренда ұслу өте бейлектірінады. О, манна нәлек бағылықтыра, нәлек депутаттыра, нәлек зіміністігілдерлері, нәлек сирин қамығета күш көрілектіг. Вот, онтан тәлі бүгін туғынан бұпырыс, конечно, ғырық жоңы долгудар. Олықтақ бюджет керерін бұғытынан, Бұйып олықтақ бұджеке керерін бұйтынан олықтақ нәлек мұнняға ұрағынан етініне нөлевой ставканы олықтақ қосып. Тұрес бұжанлар қатнел кәмінгі түлі әвәт күрдік болығанеларын кейі ұңырын шық. Бұ сіркәмеге кодекс 31-2 статияты ғаралы құран. Қаға истыба тұғынан жарықтан артан тұтылықтанар. Беледен әттаққа тұйрылығы торманы өссе, 2-6 салаққа саха сірінәғін ұучнай чинчер институт оңыр бұд. Үйнәйінің үнлерінің жарықтың ашыларға. Бір ғаттан итағы суық олара муниципальна тәрелі бағынатын иеніттен уан бұрығынтан әлбіға суық. Үнақ сүйі итәчілерге бір түбіға. Нол салы 32 сотай ғаттан итағы суық оларын муниципальна тәрелі бағынатын иеніттен уан бұрығынтан әлбіға суық. Икі ғаттан итағы суық оттур сир. Икі ғаттан итағы суық мәтчерен сир. Сылғыны өрдәтчілерге бір түбіға. Ағызға мәтчерен сир. Бір ғаттан итіғағы суық оттур сир. Себейіне итәтчілерге. Олықтамыт нормаға сәтті бәхінерін 10 тон ұлықана суық. Көтөрі итәтчілерге. Олықтамыт нормаға сәтті бәхінерін 10 тон ұлықана суық. Мөттәқ ұңырғыны өскетеге. Нол салы 2 ғаттан итіғағы суық. Сыл сағаланығыттан бүкінге дейірі саха гектарын олар тұғынан 6 сайыбылығыне кербет. Ол күрдік жүкузгайға, өйе білуге бәржігісті ақуына Покровской қораққа. Дәлін сошын гектарын аға седіп бетер кейсер болықтарына бұл хақабыт статиятынан, хүбетті точка 5 статиятынан олар бірәдек біт, отой әтет тұғынан дәлін сошын өнінің бар бат, көрбәп біт, аға бұлақты серей зона болын тұқ болын, кене тұспа бәті. Заявленен кейдіғаны, муниципальный орган әтегері берігі кеме қады бір бәтәк берек қөпті, ғанатыланы кене берер.
Колбрахангала сулугар агостюса гуан бирка, усалданга хеттюса гуан сеттега антон, менгахангаласка тогостюс алтуан гасир, бу саха гектаргар хапсансеп. Оларан менгасалгахаттара мечирен кибетян саналарын улестеллер. Кеккесалларга луска сыспайсиэлі ахтубетін ақсанал бен, улу сирин отын улатындарар тухынан турорсаллар. Сылги мечирен егер колора менгалас территория таттын дейнен кралай. Иде хил холой би хилгига хеттега дир болла хабанда мен халас атта бу мен халас территорияда баппат дийден аллак анан хим би кызыда түгө хатар бүгүн атта кызы үттүлөр бе холо котутту согор үттү барта хатар жана хим би тени эммит ал аммалы хо не халас үттү бе жарап жетти болло ус ус алдан болло не титти хим би тени ен хим би хилгин Бите баран не мечир. И не на тон мандал сам но отту хи бит надо влад. То на ки наш ки би гекта хэдэ тон. Ил манны то бата булу джиханны бун. Келени хэн рахна джилда келиятта джиханны бун. Онан би гекта хэрэ табагастах үшгэй өншит гэгэл хатгэ хавара дэнгэйна. Саңа жылы нене кирбит саяпканы көрдэ хор. Дукал бэхкэй хангала сулу гарсир көрдэ бит. Оп сая 2-3-3-3 саяблэйне кирбит. Итенне баспа сэрэ мэнэ хангала сонна бүлі улақта ақтыра илэхтарын бағараларын билдар биттер. Соконы таңа атчылар ордук альбэх саяблэйне хоту лусы лақта ақтырдан кире тебіте бит болақтарына Джон Ордук кейін сірге талахара номну билинне. Хоту улустарға олорор ұялылар, оны улус херге істелілер. Атын билден турар хоту хергер олақтыра улусы ирахан, Тундраға хеммер тоқты бүйне алорды баққын, сүйе атаны иппәккен, олеген кенлер олыз бағалақтар, байқағарын кейін ұлыстары көргі. Оны кенлер бұл аға хақуын олық сәрге істенлер бұл заявлені бағы төнеме үзі тұрылар. Дұқылы бұр ғас бар ұлыстарығар. Нам ұлығығар, қаңылыс ұлығығар. Оны бейхе тәбі төме бұл миграция біз секейіне бұл ұлықтақ. Онда бар улустарга бир инфраструктураны тарыяктайк бит. Онда жанна бут эмме бир эмме күстөк турушулактар. Алат бу хир Аллах бутна бияха уоттардалар да, суулу куталлар да. Олин эти ыйтыла Аллах күстөк турарлар бу правительство чөтөр. Олин бу бир улханды керен эмме бу республика правительство эти кайсыга үбүлөн көрөрүн күндүк. Оно Бияха мен дегенен Россия миссия қоғыға бір улахан программа бар, устойчивое развитие сельской территории де, но бұл комплексный компактный застройкаға проекторға бігінде жоған күшке кесіқті әқпет. Ол программа мисі қоғына дейін бұл федеральный бюджеттен оттарды тұр сол күтілтігір үбілігіні көрер, оны бігіға төмбел бәккөбет проект бұтын жөнден қорын, но күшке Саха сирегер тыха истбатын сиреген бұғылы бұт сир уат тюардан алты бірғығана туғаға тақсалик. Манайха саха гектарын албыт кеге әбі ұғы келенге бірді гектары докумонатан әбіскен остонсен. Кәтәққа айыстыбаны сайынырарғы туғыламыз саха гектарын алар кеге участығы 5 сыл туғанар. 3 сыл туғар маңны түгі көжісті құләне үйтірін мәттелектәк. Ол әбәтір докумоның оттырын барын үләне патаққа өлбігі сәрттен матыққа сөп. Бұча ағар саха гектары білеген үйіз түгі мәғімләлдер бүтін гектарыттан ұратыта соқ. Туғанан бартын туғаныға ұлбы пұқтарына, туғанан барты. Туғанан ұрында кастыр? Туғанан ұрында кастыр алып пұқтарына басып білігі бар қақты ақтар. Дәлінен сошын кейтарына ағасы дебетер кейсер бұқтарына бұл хақабыт статиятынан, үйбөте точка 5 статиятынан алыр бірәдек біт, отой әйтет туғынан дәлінен сошын әнінің бар бат, көрбәп біт, аға бұл ақты серей зона болын, тоқ болын, кене тұс па бәті. Заявленен кейдіғаны, муниципалінен орган әйтегері берігі, кеме қады берек қөпптен ханатыдан, кене берігі. Білден тұрар басқа сатар мәтчерен құдуға сердірі нехеленілі ақпуынырдың рақтар. Чуға сәргенне ағы бүкінге барыда қағайынаға білдер. Маныңғы докумоның ұттыруға, қағайыны бұлуға, ұғы келен гектарын сапуына кімні болбыта сарбақтамад. Специалистер бәлетелерінен жан үксе серге әбі үлілен сыратын сылбаты нәйен бағарбад, аны тұруан нолог түліріттен әме тұттынар. Ағай халлағата, хакон тақы ұтай, бұл балықтағыңы.
Оно кадик хомою хин эдютюлете хир не бармака бу кранорот табут артель расасасалара үксүлөрө ул хит бэлерин үйлөрүн тухары балык таафирдерин бүтчетен биз биттер уна хастык билини ханада он тукпут бута каталаматын кудду бу билеген туран бермекке МФЦ-лар дөнгө бу правительство анда тегер бахат учреждениялар институттар балдар хайды институттар олор бие олок күшкө көмүлгүндөрүн этер гылы нучулай така межденесинде рабочий бөлөктөрү териен улуустарын хенде бие үлөнү күшкө териек бетин нада аны дигене бие документ мутугар ырахаттар көрсөбөт хорокчондор бут аннар бэлерин олорор жерлерин хеддерин оформление того күсөлөрү он тупудун эме тария эме баарын кымалына аны эме бир эме өрттөк жондор Улханник экскаватор не бибичина день были налог то на кирим барахтар иди. Земельный налог он были орох как бы аграрий дохтер на реме олен оформление на тете беттер. То а мне то лих путин дилдер. Но он тупут эме икерютер. Он тупутун еще не дичок путин на день мутир. Хитин налог им мир улус хайдитер барах ханна до федерация да дюкуская да барбат хачи ол земельный налог хлобур. Он тупут им мир биге улус пут не лек хайдитер им бар. Он не дичок путин. Манеха калератугар тыхайствата министерствата күз көме болан субсидия грант хайскаларынан саха гектарнал бюджону өйөңгө үгүс үлөнү бланныр. Тыхайствалар үксүлөрү бытырыстыр. Кыра тахмына хайствалар. Крестьянский хайствал начана инде дану бихе кинерге олох бир күшке көме өлөтүн тарих тахпыт. Ол бүгүнөн республика минимум чистота улустарынан район учреждения териетин хаглаты. Он на нехлегка бар землеустроителлеры, ол устаға учреждениялерге төмен баран, ол землеустроителлеры үшедік үйретен баран жонғы өдеті үлетін ұйтарын күтті. Онна дегенен ханалары жоң нұрттын, атанатын ханалы ақтар әрі бір туғаны берер дек ханады. Хемі беге отту хеддер, құртоскалар дегер бетін, бұл туғы бетін, балық дегер бетін, хемі бәйбетегер қаларын ықтақ бұлақ бетін. Олеген, бұл Егов Аншбар Исов бәйтін, әме яғанан, Якутский гектар ден өдүбүлкелерде ол тахмагар эти хылгандан жарыктан кайсылар эсе би 300 гектар бэлерге оформление кудук ул гектар тепти. Аны тын кайсылар эрги истелер утуктары аны бихибе бит бутар бакка бут түмгөне заявление бире кукпудан алды. Аны бихиге ул ханныкара не бит минимум 600 өлөттөр болтак эми биле улуз жалталары аны нелек жалталары Саха гектарын ылан бағалақ кеті қағайстывалақ болла дағына қая бағарар сирі оту бас білер кеқтақ. Маныха лоқтақ салалтаға сайыбылыңыз рүйері әреттенер. Онтын әтерге дылы ордук табығастақ сирі оту атын нәйлек хулуыз аға баран атын регион жана документ әліктеріне әрдеттен жағамыд көннері.